Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinasarita ni Padre Simon ni Hepe Salvador. Narik na ti pulis anabagas ti panagsasao ti padi. Ngam di nan inkaskaso ti amin. Gaputa kayat na nga ipamaysa ta atensyon na iti panangisayang katda iti raid. Iti dayta nga rod arabii. Kinumag dagiti pulis dagiti dupang ket napagasatan pay ni Inspector Salvador anang kumag iti maysa a pusher. Iti sa Valya Bangir, nagsarita da Don Leon ken Bugi may papan iti napasamak. Ngem sana nagdanag ti Don, gaputa saan namot a tao dagiti natiliw. Kabayatan na, madama ti panagmanmaneho ni Mayor Arrogante nga agawid iti balayda. Ngem saan latamay kat iti panunot na dagiti mapaspasamak iti San Bartolome. Itagagayem, dinggin nyo ti tuloy ti Nobela tayo anapaulwan. Itinagan ti Ama. Lumagasak ko may di ospital. Nasarong karak di ibagbaga ni Hepe anak ang magda. Ngamsan langan. Ang mga nudyak tupay malapdan tiriknak kat adda makadlaw kanyak. Nasken at anangag titignay ko. Narigatan. Ang mga anya ka tati napasamak. Dumsagak. Na-blow up gayam ti pilit tilugan ko. Anyamot. Aguray ka. Nagadumot ti naiwaras natatadam abanag dito kalsada. Diyos ko, amangan mo't no anyakit. Amangan no kriminal na ita. Aglingad ako. Diyos ko. Anda imbarsak na ijay anak ka motorsiklo iti ay ang tilugan ko. Uray la nabutakan ti sarming tilugan. Akuray ka. Bato anabalkot iti papel day ta imbarsak ti nakamotor. Kita no anya day ta. Iparpartak mo pa'y Bugi. Ang mga nanyakitin tinapasamak kini Jonah. Matungpal, amo. Sino nga tatinang sanab kini Jonah? Tsaka mo, amo. Nagturod matan, dahi diyang awanan bain. Agalwad ti asino man ang nagaramid iti kasjay. Agalwad ta amin kanyak. Talaga asaan ko ida apakawanan. Mayora, talaga ka di adiyo na bigbig day dyan nakamotor? Imbagak moten, Hepe. Naglingod ak itay ta nagdanagak. Kan maysa, naka-helmet day dyan nakamotor. Mayora, Impagarup ko pa'y ngarod nga ang mga nugranada at impurwak na. Gamsaan, tabatumot gaya. panagkunakit. Addamang butbuteng kada kayo, Mayora. Ha? Kastapay lang ti maibagak ita. Ngam di kayag danag taramidan mi ti amin. Imbestigaran mi dayto ang napasama kada kayo. Kat ikagumaan mi nga ramidan ti amin. Tapno madoktalan, ken matiliw mi ti nagaramid iti kastoy. Hepe, Tilugan ni Don Leon nga asawa at ti Dimteng, Mayora. Nagdanaglaki di dayta, gapu iti napasamak kada kayo. Ang mga numasipngitan kan, Monica. Madamdamalang kat nasipngiton. Sana bali, Padre. Taado tinaaramidan tayo ita, diti simbaan. Dakkel na itulong mo ita, Monica. Kat sapay la ko ma. Ta saan ka mauma? Saan to ang mapasamak dayta, Padre? Pagyaman naklaw na kasta, Monica. Padre, di kay kadiagamak ngagmay-may sa ngagnana diti simbaan? Anya ko matikabutan ko iti balay ti Diyos. Amok adinak baybay anti Diyos, Monica. Iso nga awan ti rumbang akabutan ko. Padre Simon. Nunay pamay sa ti panagtalak mo iti Diyos. Awan apulos ti kabutan mo.
Dayta ko man, di ka na yun at ang daanan, Monica. Anya da ito asura. Naibalkot day ta surat iti bato nga imbarsak tinakamotor. Anya. Basaam tinakalanad dita. Amok ti palimad ti asawan. Yon. Addan makaammo iti ar-aramidam. Imposible daytoy! Kasano ako nam nga imposible? Adday talang arudan. Naglawag tinakalanad iti surat. Awan pa iti ammo ti asino man nga akin aramid iti daytoy. Kasano ako nam nga awan? Kat adday talang arudan. Sumatin ka! Saan ka analalain ngam iti siya? Leon, Kas itinakon-akon. Awan pa iti ammo ti asino man nga akin aramid iti kastoy. Mangbut-buting laeng dayjay. Dayta, tinabatad! Asino nga ta tinagaramid iti kasjay ka ni Mayora, Chief? Saan ko nga mo, Mendez? Awan pa'y mudlaang ti resulta ti investigasyon. Ti pakas daawak. Apay ani Mayora ti binutbuteng da. Mendez, saan tayo pa'y nga mo? Nuan niya talaga ti motibo ti nang sanab kini Mayor Arrogante. Saan ka di analawag? Apa nang butbuteng dayjay, Chief? Saan tayo nakasigurado, Konakmet? Sa bagay mo't kit di ah. Isuanas kan nga ingatan tayo ti investigasyon. Ang mga nukunaan manan ni Mayor Arrogante, nga awan ti ar-aramidan tayo. Pinagtignay ko amin ang dagiti asit tayo, Chief. Nasaya at launay no kasta. Barang no adda madoktalan tayo, may papan itinapasamak kin ni Mayor Arrogante. Madlawan ang singpet ni Monica, manang ising. Ay, agpayso dayta, Padre Simon. Awan ti makunakken kwa na. Agmay salakadi nga anak? Wen, Padre. Kakaisuna nga anak da Mayor Arrogante, kandon Leon. Nagasat nga rod no kasta. Ngamin, malaksid nga agmay nga anak. Bak nang dapay. Iswa sigurado ang magunod na ti amin akayat na. Ay na, Padre. No nausem lang ata iti material abanag ni Monica. Sigurado ang maala na amin akayat na. Ngam saan akasta ni Monica. Anya ti kayat mo asawan, manang ising. Saan agastadora ni Monica. Masansan nga rod, adakdakkel pa iti magastos na iti igat-gatang na iti para iti sabali a tao. Ngam ti para iti mismo abagina. Kasta gayam. Wen, Padre. Isu nga awan apulos ti makunak kin ni Monica. Talaga ngamin anasing pet ken natulnog nga ubing. Dayta, ti pangdayawan ken kuana ti kaadwan nga agindeg ditoy San Bartolome. Nilaing dalmasyo ti mabalin na mga ramid iti kasjay, Bugi. Amo. Imposible mat ani Mr. Lim. Sana maramid ni Mr. Lim di kasjaya mo. Taging gayta. Saan da pala naduktalan no sa dino ta ayan tilugan na. Nga ayan ti bangkay na. Ayan na nga na talaga. Ken kasano a pinatay mo? Orayan nyo lang ang ti damag. Apa man na masarakan da ti bangkay na. Jaket nga ibagakada kayo amo. No kasano, ti pananggudas ko kenkwana. Tap no masorpresa kayo met. Bugi. Kat oray siya amo. Nimat lang dalmasyo, ti atapag ka nagaramid iti kasjay ka ni Mayora. Iso di kayagdanag. Tasan ko na pagbayagan pa iti amin. At tignaya ko. Kif, at daawag dagiti kakadwa tayo. May papanitian niya, Mendez. Adda nasarakan da abangkay, Chief. Anya, Dahil tatagpaiso, kayaw awag dalaonay. kartingam. Mapanta iti ayanda, itamot lang. Anya tinapasama
Napasamak kan ka, mama. Ha, Monica, iha. Mama, ibagam kanyak. Anya tinapasamak. Oh, baybay amon dayjay, iha. Sa nabali tawan mo ti dakas a napasamak kanyak. Saan aday ta ti puntok, mama? Di kayat ka amaamuan. Kat no anya tinapasamak. Kan apay adiyo impaka amo adagos kanyak. Ha, No jak pa'y nakita ti damag iti telebisyon. Jak pa'y naamuan. Apay adiyo imbaga kanyak, mama. pasensya kan, iha. Jakla kayat ngagdanag ka. Sa nabali, awan mo ti dakas a napasamak kanyak. Ni Mr. Lim daytoy, saan ka di? Isungag pa iso, Chief. Anya tinapasama kan kuana? Madamapay lang ti panag-imbestigar dagiti kakadwa akamang tisoko, Chief. Kasla na overdose iti droga daytoy Chief? Ala. Bayan tayo ang maaramid dagiti kakadwa akamang tisoko ti trabaho da. Iti kasta. Mamuan tayo, no anya ti impatay ni Mr. Lim. Saan kanyag pasugnod, iha? Naibagan ka ni mamam. No apay asaan ta ka pinakaamuan at agos. Papa, Amumi nga minyagdanag ka, iha. papa. Asino tinagaramid iti kasjay? Saan mi pa nga mo, iha? Awan pa'y mati resulta ti investigasyon. Madama pa'y laeng ti panang doktal dagiti pulis. Oh, Panagkunakket, adda umapal kini mamam. Gapoy tinapintas a liderato na. Napintas dagiti alagatan na. Kas mayura ti San Bartolome. no kasta na saya at ti aramidan na. Apay akasjay ti inaramid na. Iha, amumat a nagulo ita diti lugar tayo. Iso nga uray sino, posible a suspect iti napasamak ken kuana. Iso adi ka matanagan, iha. Iti mabiit, sigurado amaamuan tayo madlaeng no asino ti responsable iti napasamak ken kuana. Chief, sigurado kayo kadi ang makipagbantay kayo kada kami dito yung compound ti hospital? Kasapulan, Mendez. Kayat ko ti makasigurado. Awan ka di ti panagtalik yo kada kami, Chief? Dakkel ti panagtalek ko kada kayo, Mendez. Ngam kayat kumot nga agbantay. Tapno saan laada kayo ti marigatan. Kan may isa. Pampanunutek pa ino niya at talaga tinapasama kini Mr. Lim. Chief, nalawag iti resulta ti autopsiya. Drug overdose. Oh. Saan ka kadi akumbinsido iti resulta ti autopsiya, Chief? Kumbinsido akmat kitdi. Ngam pampanunutek. No posible nga ada foul play. Anya? Amin nga ang gulo. Nasken ama binsa-binsa, Mendez. Kasta ti rumbang nga ramidan tayo. Tapno sigurado ti amin. Saan laeng at tinapasamak kanyak iti kalabas ti dakkel adamag ita dito'y San Bartolome, Leon. Apay tiyon na. Maborbor siya ang dagiti padam a negosyante. Gapoy tinapasamak ka ni Mr. Lim. Ha? Drug overdose tag din na mag-agapuanan ti nakatay na. Dayta ti resulta ti autopsiya. Isu nga rod ti rumbang nga patsyen tayo. Tatalagamad ngamin adupang ni Mr. Lim. Anya, Dayta ti agpayso na. Dupang ni Mr. Lim. Isu asaan ako na nasdaaw iti kasta anay padtaman. Bilin ti Diyos nga agpipinateg tayo nga anak na. Ket rumbeng lang nga agtungpal tayo kadagiti bilin na. Ngem iti mapaspasamak ita iti aglawlaw. Matungtungpal ka di ti bilin ti Diyos nga agpipinateg tayo. Nalaka abaliksen nga ipatpateg tayo ti pada tayo at tao. Ngem, narigat nga ipakita iti aramid.
Isu alad lagi penyo kakabsat, ti kuna ti ama, akasano, ako na tayo nga ipatpateg tayo ti ama. Asaan tayo amakit kita? No mismo atipada tayo at tao, amakit kita tayo. Ket saan tayo met ama ipateg? Isu nga gamiris tayo kuma, kakabsat. Biyagan tayo ti sasa o ti ama. Datayo kuma ti agbalin nga ehemplo iti sumaruno a henerasyon. Ket rugyan tayo kumaitan ti agbalin nga ehemplo. Kakabsat ko ida. Ita tasaan pa'y analadaw ti amin. Itan ti kanito, kakabsat. Iso asaan tayo kuman nga agtaktakpay. Ala, kakabsat, tumakder tayo. Tagkararag tayo iti apo. Napindas ti sermon ni Padre Simon. Anya, Papa? Agpaiso day ta anak ko nam iha. Talaga nga imimdingan itay dagitikas kada tayo anak kimisa. Ti sermon ni Padre. Kat talaga nga umuko iti kaunggan di tunggal balikas ngayon sawang na. Ay, halaki din iha. Mapan ka iti ayan ni mamam. Urayin kayo lang ni kotse. Saan nyo ka din nakasarita ni Padre Simon? Nakasaritak matitayan iha. Iso nga urayin kayo lang ni kotse. Sige nga, Rod, Papa. Pudnoti ko na ni Monica. Nabagas ti sermon ni Padre Simon. Umuko og iti kaunggan. Ket kasla siya ti pangpangegan na iti sermon na itay. Saan lang nga kamkamali ni Padre Simon? Taamangan no maipadakit din iti. Ti awan ng bail! Apay akalaat ang nakapungtot ni Don Leon Rugante. Gagayem di uliwayan adenggen, tituloy ti Nobela tayo na paulwan. Itinagan ti ama! Itinagan ti ama! Napalabas. Nalaos ti butang ni Mayora Rugante, idinadlaw na ana ikagara ang napabetak ti pilid ti lugan na. At addan ang nadagdagan ti butang daytoy, idadalim mabas ang nakamotorsiklo, ket adda ti impurwak na itayan ti kotse ti Mayora. Nakita na nga ron ti may sa surat, ngem dinan imbaga dayta kadagiti pulis, no di kat impakita na lang dayta kani Don Leon nga asawa na. Iti sa Balya Bangir, nalaos ti panagyaman ni Padre Simon kani Monica, gapo itar aramiden dayto iti simbaan iti ili ti San Bartolome. Iti naminsan na pan nakimisa da Don Leon ken ti si bubukol a pamilya na. Nakarik na iti pan nakasayr daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo ang napaulwan. Itinagan ti ama. Pudno ti kuran ni Monica. Nabagas ti sermon ni Padre Simon. Umukook iti kaunggan. Ket kasla siyak ti pangpangigan na iti sermon na itay. Saan layangan niya kamkamali ni Padre Simon? Tamangan no maipadakit din. Ti awan ng pain. Apay akasta ti panangkit kita na kanyak. Sa balilakit di ti pasimudaag ti kasta, Charna. At daytan. Maimbag nga oras mo, Don Leon. Kastamad kan ka, Hepe Salvador. Nakimisa kayo gaya man. Pudno dayta, Hepe. Amo mata na Domingo ita. Aldaw arumbang laeng nga ipaay para iti nabarswa. Ipaay para iti Diyos.
Kabaalan nyo matgayam abaliksen, ti Diyos, Don Leon. Sige, Don Leon. Labsan kayo pa'y. Tadarayak mati sumaruno a misa. Ti awanan pa ina, Hepe. Sa bali ti tinor ti sauna. At dalaki di kayat nasawan. Agyaman aklaw na iti donasyon nyo para iti simbaan, Mayora. Awan anyaman na, Padre Simon. Amuyo ka diya dakkel ti maitultulong ni Monica kanya dito'y simbaan? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Padre? Iso ti kadkadwak nga agdaldalos ken agisimsim pa dito'y simbaan, Mayora. Iso ano madlaw yo? Adun tinagbaliwan ti simbaan ken ti aglawlaw. Isumat lagayam, Padre. Nalawas nga ro ti panagyaman ko kankwana. Un kaya, Mayora? Kumustan tinapasama kada kayo? Ada ka din resulta ti investigasyon nagiti pulis? Awan pa'y, Padre. Kasta ka di? Ay, sapay la kuma, tayo ti mabiit. Adan maduktalan da Hepe Salvador. Kastamot lang ting karikanyak ni Hepe. Ngam aging gaita, awan pa'y laeng ti maibagan. Anya ti ko na ti doktor, Chief. Mabalin na nakasarita dyan nakamagtayo. Sigun iti doktor, napigsan. Nang runakat saan mat agrabi ti sugat na. Nasayaat nga ron no kasta, Hepe. Panag ko nam, agsao nga taday jay. Saan ko ama sigurado? Ngamnam na maak nga damaamuan tayo kankwana. Hepe, Kan may isa. Aramidak ti amin. Tapno agsaulaang dayjay. Jak itulok nga awan ti maamuan tayo kankwana. kasanon, no natangkin ti ulo na, Hepe. Siya kon ti makaamu iti dayta, Mendez. Ado ti amok apamuspusan. Tapno lumok ng ti ulo dagiti kriminal. Amo, mabalin kong aramidan kini Hepe. Tikas iti naramit ko kini Mr. Lim. Buki. Panagkunak namin, kat talagang nagpalpalina na sakit ti ulom dahil Hepe ti pulisya. Amang ano kayat mo na dispatsaran? Bugi. Ibagam laeng, amo. Ni Dalmasyo pa iti asikaswem bugi. Takas itinakon-akon. Dakkel ti atap ko. Nga iso ti responsable tinapasama kini Chona. Amo, Nilaing Dalmasyo ti makammo. Nga adda pa kay naigag iti illegal a negosyo ditoy. Kan kadagiti kabangibang nga ili. Iso nga ipaknimon itatana sa papay. Basta, manaising. Apay, Padre. Mabalin met nga uray no sa balinton nga aldaw ti kaddayo ka ni Monica dito simbaan. Ang nakasapsapa kayo ngay may. Padre. Awan ka dito pakakumikuman ni Monica nga si Kaswan. Amumet, Padre. Kanayon nga dalaeng iti balayda ni Monica. Makapasikur ti adda kanayon iti unag ti balay. Iso da ita ti rason no apay ang magustuhan na ti kanayon akaadami dito'y simbaan. Kasta gaya. Saan ka di akaungat da Mayora? Ti kasta nga aramida ni Monica? Awan matidakes iti aramiden. Saan ka di, Padre? Sa bagay manang ising. Alangarod. Da kayo pa ilati makaamu dito simbaan. At ang amin nasken nga si Kaswan. Hepe, naiyakar tayon iti pagbaludan tinakamag mo apo siya. Ngam aging ga ita, awan pa ilang tinaamuan tayo. Si Kamat Mendez. Apurado ka launay. Di naglatultulada na kanayon na relax. Diyak kaya ti paapektaran iti kinatangken ti ulo ti suspek. Hepe, Idadapay lang di ospital. Awan ti maaramidan tayo. Ngam ita, tadan iti pagbaludan. Imposible asan pay laeng ngagpudno.
Anya ti kayat mo asawan, Hepe. P.O.1 Mendez. Addan dito'y teritoryo tayo dayja a suspect. Kaya't asawan dayta. Mabalin kon nga aramiden ti anyaman akayat ko. Tapno agpudno laeng. Ket ibaga na ti kayat ko amamuan. Masansan sa tikawan nyo diti balay ising. Sir Leon. Sa dino ay ati papapanan nyo kin ni Monica. Amuyo mo't jay anak yo, Sir Leon. Nausem at tumulong kadagiti agkasapulan dito'y San Bartolome. Ha? No saan mo't? Kanayon nga da kami ijay simbaan. Tatultulungan mi ni Padre Simon amang isimpa kan agdalos ijay simbaan. Kasta ka de. Wen, sir. Isu adinak kumamot kaunget. Amuyo met nga agtungtung palaklaeng kin ni Monica. Kan kuy-kuyo gaglaeng. Tapno saan kat nga agmaymaysa. Tadilikado ti agmaymaysa. Saan ka day, sir? Nagadulakit din yung bagamising. Ha? Kwa, sahanak nga gunggunget. Agdamdam agaglaeng, no sa dino ti papapanan nyo. Dahil talaeng, awanin ti sabangi. Ti awanan pain. Natangken at talaga ti ulon. Napalalon ti panang kabil ko kinkwana. Nga mawan na pulos ti imbaga na may papan iti kayat ko amamuan. Ngam sa anak nga agsarden. Aramidag ti amin. Tapno agsauday ti at tao. Hepe, adda awag yo. Asino? Buboy ka no. Ha? Asino day ti abuboy, Hepe? Si Kabat Mendez. Di mo damagan no asino day. Ha? Ala, mapangkusong batan. Mama, madlaw ko akanayo nan ti panagpampanunot yo iti naunag. Monica, iha. Madandanagan kayo kadi? Saan ko nga ilibakan ka, iha? Mama, Nuda kami lakan ni Papam. Awan ko matanyaman na. Ngam sikati idandanagak. Diyak kayat ama iramraman ka. Mama, di nakpagdanagan. Patya ka sanda kakabailan a pagaramidan iti dakas. Saan tayo ang makasigurado iti dayta, iha? Agdala kayo kanyak, Mama. Ti Diyos ti kalasag ko. Monica, Isu nga awan ti rumbang a pagdanagan nyo kanyak. Ikarik kada kayo, Mama. Awan ti dakas a mapasamak kanyak. Oray puotan nyo dayta nga imbagak. Mapagtalkan a source ni Boboy. Iswa mamati ak ahusto amin timbaga na kanyak itay iti telepono. Iswa naskan nga agtignayak. Jak agsarden. Aging gaasaan ko ang maipatungpal ti planok. Aramidag ti amin. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. Ni Mendez. Go ahead, Mendez. This is Charlie Sierra. Over. Ebe, sabi no tinapanan nyo. Una ti katwa tayo arimwar kayo kano dito presento. Over. Adalabita si Kaswek. Over. Maipapanitian niya. Ebe. Sa dino. Over. Di nagpagdanagan, Mendez. Sana delikado ti pagnat. Alan, tagdardarasak. Over and out. Anya jay ko na, Monica. Kaslakit din adda saan nga ibagbaga kanyak damamakan papa. Ha? Kasta ti marikrik na kyaya ising. Apay mo't balasang ko. Anya ko mati saan da nga ibagbagakan ka. Dayta nga rodi tsaka mo. No anya dayta nga ilimlimod da. Si kakit di mo't. Panagkunakat awan mo ti ilimlimod da. No talaga nga awan. Apay nga aggagarlaonay ni mama, ama panaklaangan, ijay abroad? Ha?
Anya ti makagapo. Panag ko na katapno masigurado na laeng anatalged ka balasang ko. Amumat ngamin anariribok dito'y San Bartolome. Nagaduti mapaspasamak akrimen. Kayat na laeng as safe ka. Marikrik na kasaan laang aday tatirason. Yaya ising. Amok. At dapay nadagdag sen arason. Ngam iti dayta. Anyat madamagan, Bugi. Amo, sana masarakan dagiti tao tayo, Deja Dalmasyo. Anya, Day tatagpay so amo. kasano kumama pasamak daytang? Nagbasit ti San Bartolome. Kabisado yu ti amin asuli ti ili tayo. Ita, ibagamkit din kanyak asaan yu amasarakan di Dalmasyo. Dakkel ti atap ko ang nagpak ni Deja tao, amo. Isa posible talaga nga dapa kay naigan na itinapasamak ka ni Mayora. Anya, Saan kayong agdanag? Nang bilin akong kadagiti mapagtal ka na tao tayo, anapan di balwarte na. Kat numapanagnaganda nga tayo ni Dalmasyo. Sumaruno agmat lang jay. Talikidarak ni Dalmasyo, iti mismo abalwarte na. Kakadwa, saan na nagsubli ni Hepe dito'y presento? Mendes. Saan tayo nga mon, noon niya tinapasamak ken kwa na? Tasan mo't na sumungsongbat iti radyo. Jak mo't makontak ti cellphone na. Mendes, amang ano nagawi din? Imposible. Jak pat yan abasta agawid latan ni Hepe. Isungag sagana tayo laeng. Agalerto tayo. Tamang ano kalat nga umawag iti backup. Is that clear? Oy, Mendes. Klaro. Good. Ala, agsubli kayon kadagiti pistoyo. Napanan nga tangag paiso ni Hepe Salvador. Apay asaan na nagsubli. Apay adi na impakpakam mo. Noon niya tinaramid na. apay adi ka pa'y laing maturo. Jak makaturog yon. Taapay. Pampanunutak ti karadkad ni Monica. Jak kaya tamay ramraman iti mapaspasamak. Anya nga rod di pampanunotem. Alukuyan ta ni Monica ang mapanlaangan iti abroad. Amom ajak kayat ama isina kanyak ti anak kong. Isuwa dinak makumbinsir ang mga lokoy kankwana. Sikalatan no kayat mo. Ngam no siya. Awan tinamnamaem kanyak. Nasa pa kayo ngayon may kanina na isinga, Monica? Ita ngamin ti inkari ka panangpakan, kan panangtad ko iti regalo kadagiti ubing. Padre Simon. Ket, anya ti may tulong ko ka, Monica? Itinalawa ang paset iti likodan ti simpaan ti imbaga kadakwada, Padre. Kat na mabalin, mangted kayo iti mensahe para kadakwada. Day talaga yan. Awan ti parikot, Monica. Agyamanak, Father Simon. Monica, napintas ti kastangar aramidan. Yas asidig mo dagiti ubing ken agtutubo iti Dios. Padre. Pakaragsakan ti namarswater aramidan. Isu asuportaran ka, Monica. No ibasar ko lang kadagito'y saan pa'y matanapanagnakan na report. Sigurado ngawan pagbanagan ti investigasyon mi. Isu akasapulak tinapintas a plano. Iti kasta. Nalaklaka makaduktal kami kadagiti nadadagsen nga ebidensya. Ama aramat mi kontra kadagiti maatap nga agar aramid iti illegal. Dito'y San Bartolome. Ni Mendes. Hello, Mendes. Hepe, adda nasarakan mi abangkay. Anya?
Asino da aking bangkay itinasarakan da P.O.1 Mendez. Gagayem, di uliwayan na dinggen, di tuloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.